Sunyi amat aku ti ditu. Duduk kediri di baruh kayu. Merindang ati aku ti beraie. Ditinggal ke sulu nyau udah pergi. Bulan di langit nyau melang-melang. Bintang pegari lalu enda ayang. Tungguk berai nyabak sesedan. Ati seilu nyabak ke nuan. Nuan lesap baka embun pagi. Panca panas terik matahari. Nuan nadai penyinu ati nuan pan lari. Nuan baka nyaman ba tanah. Udah kenyang nuan ngelengka. Aku baka gari ke lama ti udah luya. Kenang nuan nadai mereti. Semina ngasuh atiku begedi. Bisi penulah nuan nya ila. Ngayahka aku nadai penyalah. Nuan lesap baka embun pagi. Panca panas terik matahari. Nuan nadai penyinu ati nuan pan lari. Nuan baka nyaman ba tanah. Udah kenyang nuan ngelengka. Aku baka gari ke lama ti udah luya. Ngenang nuan nadai mereti. Semina ngasuh atiku begedi. Bisi penulah nuan nya ila. Ngayahka aku nadai penyalah. Okey, terima kasih. Hello, begulai baru enggau kami duai Steward Raymond Dawi ba program Panggau Kitai. Ya. Okey Steward, uh, ba uh, episod kali tu, Tok. sapa temuai tua Steward? Okay, temuai kitai minggu tu nya ai tebilang enggau lagu Sulu Nadai Agi. Nya siku ari indu uh, Iban kitai ke udah lama dalam industri muzik Hmm. Dayak. Sapa kitai Pris dalam minggu tu? Iya nya Suzy, Suzy K. K. Terima kasih. Hai. Selamat datang ngagai Hmm. kita dalam panggau kitai baka ke minggu tu Suzy. Ya. Nama berita nuan? Manah berita sepanjang COVID tu. Terima kasih laban udah ngelimpang kediri begulai enggau Betul. tua ne Ya. Steward. Hmm. Berandau Tadi, enggau tua ditu. Uh, Suzy ngemai lagu ya Sulu Nadai Agi. Hmm. Uh, siapa ke nengkebang leka lagu enggau nyadi komposer lagu nya? Lagunya Dengkebang enggau komposer ya Ah. uh, Mr. Nicholas Aboy. Mr. Nicholas Aboy. Mr. Nicholas Ya, Aboy. Ah, ya siapa segi nak ngelala? komposer ari menua kita sendiri Sarawak tu lah Oh. siapa nak ngelala ni ya. Betul. Ari di bawah Prabong Syarikat Irama. Syarikat Ya. Irama. Hmm. Ah, ne. Nama kebuah lagunya dikumbai Sulu Nadai Agi. Ah, tauka sulunya ah, sulu lama. Kini ketunga Kini- sulunya. Oh. Kini ketunga sulunya. Nah, Oh. nemu tiba-tiba uh, masanya bisi nama event Mhm. uh, masanya SK bisi belagu belagu and then Nicola Naboy cincin bisi berdia. Oh. Ia ninga SK belagu lalu ia melamar lah lebih kurang Oh. melamar SK lalu ngasuh SK. Mas pergi studio dulu. Kena kurang banyak uji bakat kena. Uji, Uji nyawa. Uji nyawa dulu. Test dulu. Ngasuh bos ninga. Testing dulu. Testing dulu. Oh, hari nya pun ya nuan lalu belagu nama tu Sulu Nadai Agi. Ya, lalu start lagu, lalu digagak ke sidak lagu Sulu Nadai Agi. Dalam album nya bisi Merampau Putus Kenang, Tunang. Apai Lalingai, mayuh agi lah. Sangka Pengerindu. Tahun berapa album keterubah SK nya keluar? Album nya sebab keluar tahun 2013. Masanya 2013 lalu start belagu masanya. Lalu belagu sampai ke diatu. Sampai ke diatu. Bisi lagu baru kini diatu kini. Engka bisi peminat beluanya benung nganti nama kini please lagu pemadu baru ari SK kita Suzy. Ya, bisi mayuh lagu baru, single tu baru mayuh. Siti ya Ambai Sekerang Aku Suba. Nadai Agi Di Tisi. Nadai Agi Di Tisi. Rindu-rindu Selalu. Mayuh. Mayuh. Nuan Bujang Kapit. Udah Semua Bujang lagu, Sekerang, lalu Bujang Kapit. Ambai Sekerang Aku Suba. Habis Ambai serata Sekerang Aku menua. Suba. Danya Nuan Bujang Kapit. Habis serata menua kita bujang-bujang ba apa? Kapit. Ba menua Sarawak kita Engka gitu. kena lama dah bisi single Bujang Limbang kini. Bisi. Bisi. On the way. Next album lagi kini. Next album. Dia tu benung ngadu ya ke second album nya lah. Second album album. kedua. Jadi itu tahun ke-8 Suzy. Dalam industri muzik lah ya. Tahun ke-8. Tahun ke-8. Nak berasa ya. Nya tuai saya. Engka SK boleh berkongsi ke nama genre sebenar ke baik SK dalam industri muzik raya kita tu. Mayuh campur. Bisiknya lagu jugit, bisik belada. Tapi dia tu leban kita iban kan main minat lagu jugit. Ya, betul. Nak minat. Bakal lagu tadi lah. Stewart ni. Betul, tak nak minat lagu nak ngasuh angkat gilek Bakal pada lagu pasal, ya. Ambai Sekerang Aku Suba. Lagu jugit. Boleh dapat. Udah tu lagi kita ninga SK ngemain lagu ya. Ambai Sekerang Aku Ambai Suba. Suba, ya. Ambai Sekerang Aku Suba. Jadi kita ngetu dulu. Udah tu lagi kita bergulai baru ngau SK. Kalau Bak kita dalam dekat nemu mayuh agi, pengerembai pemadu pengerembai baru, pemadu ya. baru, Ngopi ya, mega kita betul. bisi siku agi temuai kita ya ke dikangau kita dalam minggu tu. Jadi terus bergulai ngau kami ba dalam program Panggau Panggau Kita. Kitai. Hai, bertemu baru ngau kami dua Stewart Raymond Dawi bak program Panggau Panggau Kitai. Kitai. Lalu kita Stewart, kita bisi siku agi temuai dekat begulai ngau kita tiga Suzy ne. Betul, Pris. Kelimpah hari SK ataupun Suzy K, kita mega bisi ngangau ke siku orang ke terbangkar atau ke siku orang ke udah lama nelebak ke diri dalam pengawal ngajat atau ke bertanda. Siapa yang kini, Pris? Ianya Jimmy, Jimmy Joseph Joseph Ambau. Okey, selamat datang Jimmy ngagai Panggau Kitai. Terima kasih Jimmy laban nuan sudi ngelimpang ke diri Kediri, gulai ya, ngau bergulai kami kami tiga Panggau Suzy Kitai, Au. ya. Okey, bakal ke disebut aku tadi, Jimmy ya namanya telebak ngajat. Sebut dia pasal ngajat, Jimmy sigi nemu. Ya lebih hari 10 tahun pelabak aku ya sigi udah dalam Lebih lah, pengawal. Stewart. Lebih Ada lah. ndak orang lalai bak menua Sarawak tu? Nanti ya pekit ngajat, pekit bertabuh, Bertabuh, sigi iya. Sigi Jimmy je temu. Betul. Okey kita. Terus bergulai dengan Jimmy. Okey, nama aku Jimmy Joseph Ambau. Jadi aku tu berasal dari Tatau Bintulu. Pengalaman aku dah bekerja bak Dayak Cultural Foundation selama 16 tahun. Jadi kira ke tahun untuk bulan April tu genap lah 16 tahun aku dah gawe. 16 tahun. 16 tahun. Cukup lamanya. Ya. Stewart mau ngajat kini? Nanti dicas ngau aik ke sebengkahnya. Boleh ngajat Boleh. mimit lah. Tapi nanti dia ngasuh aku ngajat dia tu tusah mimit lah. Okey, Jimmy, nuan pengalaman nuan udah ba DCF Dayak Cultural Foundation. Dekat nanya nuan, berkeni ke gaya kita mendak orangnya atau ngajar orangnya ngambil ke sidak yang landik lagi. Ngajat. Ngajat. Kelimpah harinya bakal nembiak kerbak baru ke bakal ke dia tu. Jadi sebedaunya kita mesti kat bisa minat. Betul. Tanpa minat kita nak boleh ngerja pengawaknya. Hari minat kita dan kadang-kadang kita udah mendak orang nemu tertitih kira kepaka pengalaman menyertai ya au. Hari nyak kita rindu ke main asa begitu. Jimmy nang rindu ke Ngajak. pengawak begitu main asal, nang hari miat Nang atau hari bukan? miat laban aku tu nang dia berumah panjai. Laban aku bisa mendak sedak akik seini aku terlebuh maya begawai atau ke maya rami. Kira aku bakal ngajat tu, kira aku dah jadi simbolik ya bangsa kita Iban. Ya, nang amat. Okey, nyebut pasal ngajat tu kita ke nanya SK ke? SK nemu ngajat kini? Nemu tu pelaba ku. Ya. Nadai nemu. Ah, enti ngepai ke jari nemu. Ngepai nemu. Boleh neh. Ya. Ngepai temuai. Ah, tadi SK bisi berandau dengan aku Pris yang madah iya bisi uh, namanya anak buah nuan kah? Oh, anak buah aku. Atau ke landik ngajat. Ya sigi na nemu ya ari mit. Oh. Ari mit sampai besai dia tu ya sigi bisi bakat semula jadi ko rindu rindu kan ngajar. Sigi bisi bakat. Engka bisi orang daripada ya kini. Na nemu sekali aku bisi belagu masa nya bisi mayuh pembesai. Oh. Sekali tiba-tiba indai ngasuh iya ngajat. Nya iya ngajat dia sambil ngentak ke jari iya. Oh. Tai iya baka nya depan sida Oh. pembesai. Oh. Semua tekenyit. Oh. Kami semua pun eh aku pun nak Bisi- nyangka. Oh, bisi bisi pengelandik, lebuh eh, bisi tu. minat. Bisi landik nah. Ya. Masanya lagi baru berapa tahun je eh masanya. Nan Pama tekenyit meh ngari meda. ke kita sebilik. Ngari ke kami sebilik, Oh, ya. endang. So jadi dia tu bekeni gaya anak, uh, namanya anak menyadi nuannya tadi ya. Uh, pun berapa dia tu kini and then agi kini bisi minat ngajat no? Ah, sigi, Ya. sigi lah banyak pengelandik air remit eh. Oh. Ah, sigi dia tu pun empat ya saya ko. Oh. Aku bisi ngasuh ya nerus kenyak lah sampai ya ila-ila. Laban nadai orang yang baka bisi bakat semula jadi bukannya nadai Betul, mayuh. betul. Nadai Bisi mayuh. tapi nadai mayuh. Oh. Ah, baka tua tu bukan Ya, ngajak betul, tapi ya. tu nak pandai. Ya. Oh, awak amat nak neh. Betul. Lagi tu salah bungai. Eh, kesalah bungai dan orang Nama neh. orang tu lagi. Ya. Okey, kita nanya baru Jimmy. Okey. Ngajat, mayuh macam ngajat. Antara mayuh ajat kita Iban ataupun kita Dayak tu nama ke paling dikerindu ataupun selalu ge dibantai ke Jimmy. Ah, selalu dibantai ke lebuh maya nyambut bala sedap pemesai datai ari Semenanjung Oh. ataupun maya bisik dinner-dinner iya nya ngajat manggul lesung, Oh. ngajat ngalu temuai, ajat bebunuh, Oh. ajat ngenan ke kuta, udah nya baka ngajat nimang kenyalang. Oh. Nya suah main kami. Nitih ke baka level state nya enti nitih ke au. Pengawa. Ba siti-siti ngajat nya engkau bisi mai erti kini bekeni ke nya. Ya sebenarnya baka ajat tu iya nitih ke ai sebenarnya. Nitih Deras ke ge ai iya, laju ge ga pangkung ba nyala baka irama deh munyi Oh. ku orang tabuh ya. Ya. Baka enti tunga ke tunga ke kapit, baka tunga ke atas atas kin segi tak deras munyi iya tabuh nitih ke ai. Nitih ke ai. Nitih ke ai Nitih ke ai. wong nya. Makin deras ge kira ke senentang ke baruh kitu senentang area Skrang, area sida Sri Aman baka area Seratuk nya ka ayu-ayu lundai mimit au. au ka lubah-lubah ge. Betul. Kelimpah hari ngajat mega iya sigi bemain betabuh Eh, bisi betabuh, Ya, ya. bisi betabuh. Jimmy mega landik betabuh, sida iya DCF selalu dikangau ku rabat siti-siti pengerami. Serta ngari ke menua Sarawak ngayan tikas ke ya, antarabangsa tikas lah. antarabangsa. Boleh Jimmy berkongsi ke pasal. Kongsi. Pengelama aku dah gawa ba DCF, aku kala enggau sida Petronas maya ba KLCC sempena ambang kemerdekaan kami diambil oleh sida orkestra daripada Petronas nya menjemput kami kira ke ngari ke Sarawak lah. Oh. Kira ke mai kami tu bermain dia. Udah nya bisi sekali lagi dia ke selalu diadu ke tiap tahun ba Sibu sebenar Borneo culture nya. Culture, oh. Kami pun selalu ke enggau. Ya. Nang kira ke ninting tahun ba kenyak lah kita selit sebagai enggau korang. Enti nak COVID segi maya tu kita segi Mayuh pengerami. Mayuh pengerami Pengerami, kita, ya. ya, amat. Anang gentik semak maya ka gawai. Betul. Ya. Kena nya kita nanya SK baru. SK nuan rindu ke pengawak belagu. Ya. Kati nuan tau bisi pengerindu tau ke minat ari miat subak kini ataupun kala enggau orang bertanding sebedau memerip mutus dengan rimpu, udah tau ila, Aku berengkah kena hari tu, penyanyi. aku kan jadi penyanyi, lah, Pris. Sama ari miat subak, nanti kediri silu-ilu belagu. Dinga leka sebana. Nya lagu kami lagi miat subak. Sampai ke entek maya school nak, bergendang ba atas meja ni ke belagu maya cikgu nadai. Nya kurang meda aku belagu jadi penyanyi, terkenyit magang. Ndak ke terkenyit pia, laban apa ke nak Udah ngadai. Arwah ya, meda jadi penyanyi. School sikit terbelagu lama-lama. Jadi nyata. Jadi Jadi nyata. nyata. Juluk jadi Ya. nyata. Ukai tadi sikit tadi kerindu ari bi, ari mir. Kira Ke bisi, dalam kita sebilik kini ke bisi penyanyi penyanyi atau ke kalak belagu, rindu ke Bisi belagu. uncle ku. Ya segi selalu ngadu function, ngeband sidak deh. Ia nang penyanyi. Ya keliang mega. Uncle Abjad ku. aku pasal keliang tu. Jimmy tu mega Stewart. Ya. Oh, keliang. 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 Kalak jadi keliang, kalak jadi juri, Juri, pekit keliang, pekit kumang, kumang, ya. Pekit keliang, kalak dengan jong kumang. Bab. Peneleba Jimmy empu bekeni nama nya penteba tauka kriteria munyi ku orang maya kita ke nyadi juri. Kriteria kita menyadi juri tu iya nitihka kadang-kadang baka kriteria orang ke betanding nya. Selalu enti orang baka keling nya sigi ngiga orang ke tubuh ke tegap meh iya ke manah gamal. Baka kemaya hari tu anang kurang daripada IT munyi ku orang. IT ya. IT kalau ulih au. Munyi ku orang enggai enggai ga dikumbai orang legi nyadi keling legi enda ga nemu utai ku orang. Nama siga tapi kurang bisi penemu ke nya. Kurang bisi penemu. At least bisi nemu mimit lah munyi ku orang enda ngumbai 100. Bisi ciri-ciri iya munyi ku orang au. Nemu main asal kita iya enda enda sebarang. Ya, bukan ketegal iya iya madah ke empu sigat, iya luka madah ke empu iya keling ke nya laban bisi utai ga diperatika kitai sebedau kitai ngangkat ke iya nyadi keling pia mega kumang. Baka Pris tu pun kala nyadi kumang ga sebedau tu. Ni buah madah. Kena ambi ambi orang nemu. Okey nya kitai ngagai SK baru. Kelimpah ari belagu, nama agi pengawa selalu dikereja tauka di nama nya diadu ke SK maya bisi masa lepa tauka masa lapang? Okey, maya masa lapang SK bisi ngadu nyua gari ari rumah online, nyua atai dempa baka ngadu sida kasam. Au. Kasam. Kasam nama nya kini? Ngadu tuak, kasam babui, kasam ikan. Macam-macam lah. Macam-macam. Nama pemakai bansa Dayak kita kenya lah. Au, sambal petai, suntung sumbat. Mayuh tara tu. Sigi digaga SK empu, sigi disumai SK empu. Ya. Cukup landik. Cukup landik. Ukai semina nemu belagu, nemu nyumai ga. Nya lah kelebihan artis-artis setempat menua kita ditu. Tang masalah iya aku empu nentu pemakai orang, ukai orang tu pemakai. Tapi rindu. Rindu ngadu je. Lebuh aku macam nya tadi minat ko, nya meh tadi adu ko. Nya tadi minat dempa dah. Engka orang ke benung meda program kitai tu kini deka nemu ari ni engka sida iya nama kini ke madah tertanya-tanya tauka ka meli ka meli nama tu pemakai ari SK kini ari Facebook kini ari Instagram kini. Ya, diatu kitai senang laban kitai bisi Facebook, kitai bisi Instagram. Ya. Kita ulih pergi ngagai Facebook Suzy Kempo. Oh. S U Z I E space K A Y Ya. at S K. Suzy K S K. Nama aku empu. Ja search saja. Aku selalu update tempat ba dia. Au. Ba story, ba story dia. Ba story. Nyadi ngagai kita ke ka deka meda nama utai ke dijual tauka ke bisi didagang ke SK kita ulih ngelawa Facebook ataupun IG empu. Ya. Bisi diberi ku nombor mega ba Facebook nya. Kita ulih pergi kia. Udah nya Pris lebuh kita ke nyebut pasal dagang tu ke dinga aku kaban kita Jimmy tu mega bisi nama nya penemu tauka pengawa iya bejual ke tadi nah. Betul. Iya nya iya nyua tuak. Betul. Jadi Jimmy ulih bekunsi ke kitai. Kelimpah ari tuak iya mega nemu ngaga kain buri. Lagi nusi nama agi pengelandik. Ya betul. Au sekumbang maya covid tu laban ke jarang bisi show. Au. Nyadi munyi ku aku nganu indai aku enda nemu ari ni ka ngiga penatai pemisi maya tu amat bisi gaji bulan munyi ku reta kita ka ngiga lebih ari nya. Kira ke aku enu berunding enggau indai aku ngasuh indai aku mai chiping ari menua. Sekumbang indai aku datai ke Kuching kitu kami duai bisi nguji ngaga empai lama ngaga kira ke ngaga dua tung meh nguji ngaga dua tung. Dalam iya dua tung nya bisi enti udah disalin semua bisi 128 butul. Ku jaku nya tadi ka jual ke sekumbang maya Christmas nu enda datai Christmas utai nya ambis. Nu laku. Nu laku orang nu ripit seripit au. Nyadi nyau pemuas nya berunding ka aku enggau mak aku baka ni ke tu mak aku ngaga baru tu ngaga ah ku indai ku kalau reka ni nemu engka orang au ka ni nemu engka orang bisi ka baru ngirup ku iya. Udah nya ngaga baru ka kami duai kira ke ngaga ke dudi tu kira ke empat tung ah nu mayuh nu nambah segi. Udah nya nu berunding enggau bala madik ku bukai nu ngaga stiker kami kira ke jenama tuak nya kira ke nama tuak ambau tuak apai ku empu. Kira ke tuak family ku tuak ambau. Lebuh ende ke nanya nuan ke nyebut pasal tuak tu. Chiping nya tadi sigi digaga indai nuan empu. Enda chiping nya digaga bala sida ibu ku ba menua din. Endang sesuah endur kami meli ku orang nya au laban enda berani ga meli chiping ba tempat bukai laban kemaya hari tu iya bisi champur-champur macam-macam. Au iya original empu. Kita sigi ya. Bedau nama keni ke madah enda enda percaya munyi oh, kitai. Ya. Ya. Lagipun enti kitai sema kitai nemu ataupun bisi pengelandik ngagai chipi yang kitai sebilik. Nyadi mana agi ngangkat ke kitai empu ya, apa namanya cap ni tadi cap kita sebilik. Nadai salah. Ya. Aku ninga Stewart rindu ngirup tuak Stewart. Enti bisi pengerami ke patut ngirup ngirup. Okey ari nya SK. Sebedau kitai ngetu nyadi kita ke nanya uhh nama nya SK dulu. Nama agi utai ke nama nya deka digaga SK udah tu ila. Udah tu ila fokus enggau video lagu. Uhh kami aku bisi lagu duet lagu baru. Aku duet enggau Shalin CJ. Okay. CJ. Shalin Johnny. Shalin Johnny. CJ. Ya, CJ. CJ. Rock. Rock. Ratu Rock Sarawak. Ya, oh, gitu. Kami dah bisi duet sama lagu Empeluak Dunya. Empeluak Dunya. Lagunya cukup manah lah sebenarnya. Laban kitai penyanyi kitai Iban bedau bisi indu lah berduet sama ngemai lagu rock baka nya. So kami dua ya planning ke ngadu ka shoot video untuk lagu nya tadi. Semina kami dua ya laban tanya kalau mayuh dirunding kendua bekeni bedini semua tanya melibatkan laban te baka nya baka penjenayah baka nya tai crime lah. Betul, betul. Tai nama pun udah empeluak dunya tadi nak. Kira ke baka maksud iya tadi porak peranda dunya kita yang porak peranda baka nya deh. Carut. Carut apa carut ya. Lagu nya bisi dah pansut ba YouTube tapi audio. Untuk video bedau agi. Okey, nawa kita ngetu enda lama. Udah tu lagi kita begulai baru enggau SK enggau Jimmy Joseph. Kita mayuh agi utai ke tanya kita ngagai seduai ya. Kita ngetu dulu ba dalam program Panggau Kitai. Hello, hello, hello. Begulai baru enggau kami dua Stewart. Enggau temuai kita iya nya Suzy K enggau Jimmy. Okey, kita nyambung baru randau kitai. Tadi SK bisi nyebut pasal nama tadi lagu iya enggau CJ. Oh. Nyadi kati lagu nya tadi tau nama nya tau dikeluarka baka nya. Idea, idea lagu. Idea nya sebenarnya aku minat lagu bisi lagu Melayu nya. Nir nir eh kini ke lagu nya. Jadi lagu aku nanya aku empu anak buah, aku minat meh iya empu ti nya tu style pitin lagu tu. Ulih dik ngadu ke aku lagu baka tu lalu digaga anak buah aku tadi. Tu dinga dia dulu ke. Terus aku minat. Macam lagu tu duet sesuai tu kata aku. Terus ku nanya CJ, lalu melamar CJ tadi ka dinga aku duet lagu tu. Keti tau melamar CJ mayuh-mayuh antara artis tau melamar CJ. Lepas CJ ya bisi ya kan genre nang rock. rock. So memang sesuai lah asai-asai ku. Baka Ella lah. Baka Ella. Ella Sarawak lah ya. Ala ala. Ala ala Sarawak. Jadi kami dua yang nguji, kami dua record. Enggau sida Rivon. Enggau sida Kempi kami dah bisi record dia. Lagu pun digaga bala sida apa di program Jambu. Leslie. Mayuh sida. Mayuh orang ngadu ke lagu nya. Tapi lagu nya kompos anak buah kompo. Anak buah aku tu pun sigi orang pemuzik ka. Cuma yang nadai perengka kena ngadu. I see. Tapi iya bisi minat serta bisi endang landik dalam landik ngadu lagu. Lagu rock-rock baka nya. Ini mudah tu ila iya deka deka bakat iya dikerembai ke agi. Diangkat ke agi. Ya, bisi aku madah ke laban iya jauh di Labuan din. Nya meh tadi. Okey, nya kitai ke nanya SK ga sebedau kitai nanya Jimmy. Baka ni chara kitai nyaga diri empu ambi ke kitai semampai ditemu semampai nama nya peminat nitih ke pengerembai kitai. Okey, bagi SK, siti ja chara SK. Enti baka SK selalu belagu enggau orang tu, enti nyema SK belagu enggau uhh sesanu tu lah. Okey, uhh keep in touch ku orang madah. Kitai mesti ka uhh give and take lah munyi ku orang. Connection lah. Uhh laban Anang putus naka nya aja. Anang putus naka nya aja. Nuan kadang-kadang betanya kabar. Enti kadang-kadang Kitai mesti ka nemu begaul enggau sida ke ngambi kitai belagu nya. Paling penting nya laban nuan belagu ukai semina bedia seluruh Sarawak. KL gi, Sabah gi, Johor. Johor. Kira orang tu tadi Stewart kira ke muka jalai muka jalai tu mesti tu mesti manah enggau iya. Enti nadai ari iya tuan enda ulih belagu. Enda ulih belagu betul. Geleman ni pan tuan ti tuan enda nemu ngambi ati sida iya betemu. Ti nemu udah nya Enti kitai sumbung orang yang ngambi kitai agi Stewart. Au nunda manah record kitai peda orang. Enti Stewart ila nyadi artis anang ku nya Stewart. Famous pan lagu nuan. Famous pan lagu nuan ti nuan enda. nemu begaul enggau sida. Udah tentu ga sida rindu. Disiplin kurang. Disiplin. Tua tetap ngemaruh ke diri ga. Baka ni chara SK tu tadi keni ke madah maintain ke diri neh. Ari segi pemakai kini. Ari pekayan nuan ari segi ngadu kebuk kini. Asal meda Suzy K wow. Tu lah ya Suzy K. Ya. SK tu segi rindu begaya ari mit ari biak suba. Ari biak. Dia nya baka tu meh maintain baka tu belama. Anang kurang ngena wangi makeup nya. Maya show ke maya bejalai make up ga tapi enda ga tebal ga. Buat make up. Nanti maya pengawa bisi kerja ngena make up ni. Mesti. Kena kita jaga salon mencantikkan diri ne SK. Orang enda meda tu nang awak tu aja meh. Jadi tu pas hati. Okey nya kitai nanya Jimmy. Baka ke ditemu kita tadi Pris, Jimmy tu tadi iya nemu ngajat, iya nemu betabuh, iya nemu ngajar orang tu ngajar nya and then iya tu kira ke ngari ke DCF. Ya, betul. So iya kal ko iya madah sebenar tu iya kala ngajar bala nembiak ke minat ya. tauka bisi pengerindu dalam pengawa ngajat betabuh. Keni nya ba kita DCCF dia. Baka ba kami DCF nya iya enda milih janji iya bansa Dayak. Au. Iya tau datai ngagai DCF kia belajar baka bisi main tabuh tabuh Iban. Au. Baka enti iya orang ulu nya tadi bemain sape iya. Enti baka iya Bidayuh nya sigi main tabuh sida iya empu meh. Iya nitih ke jam enggau masa. Tang sekumbang kubit tu kira ke nadai agi aaa kami bisi ngajar aaa kelas latihan laban nyu munyi ku orang enda ulih mayuh ga dalam hall nya. Laban ngai enda nitih ke peraturan SOP. Nya sigi nang mai. Okey Jimmy baka kita ke selalu aaa ngajar bala nembiak tadi aaa ni taka umur sida eh? Taka umur kadang-kadang enda entu milih enda janji udah nemu reti jaku. Oh, ya. Asal au, janji udah nemu ngira satu dua tiga. Au. Paling penting minat. Minat Betul. paling penting. Oh Jimmy, aku ka nemu ga. Alit ati ke kebenaran Jimmy. Tanya Pristo. Ya. oh. Baka nembiak ke belajar ngajar ku kita. Ya, yeah, ya. Yeah. Pengelama nuan dah ngajar bala nembiak tadi, bisi uh, nama tu cerita atau ke utai ke lucu kini jadi atau ke penguji ya, lebuh ngajar sida. Macam baka bisi siku anak orang nya tadi kira ke baka iya mix nyadi indai iya tu tadi bansa Ketiban. Oh. Okay. Nyadi apai bansa orang putih. Yeah. Nyadi apai tu tadi suah mak munyi ku orang laban ka nya minat meda orang ngajar tu tadi ka nganjung anak ke iya boleh tahan ke pengelama anak sekumbang iya belajar ke nemu diri ah. Nyu Apai indai nyu begiga ke pasal ngepan nyu kostum. Oh, rindu. Selama 3 bulan iya belajar ba kami dia. Oh, cukup lama. Nyentuk ke iya baka nemu lah nemu mimit Nemu mimit mimit bisi ari ke kena terbaik nemu. ngagai menua iya empu kin. Ya. Ah. Oh. Ya. So nya antara nama nya pengingat. Ah, pengingat Pengingat iya ngajar iya. dia. Baka ni chara sida iya neh baka ke agi mit baka ni Ngitau ke jari ke bekeni ke bisi lucu ke Ah, bisi utai ke lucu utai ke sigi nyadi bermula ni. daripada kaki dulu. Oh, kaki Ah, dulu udah ni. kaki iya nemu keni gaya entak iya tabuh Ya. munyi tentak nya Oh. nya lalu ngagai jari. Oh. Udah nya lama-lama lalu ngagai tubuh iya munyi Oh. orang nya baru iya nemu. Bukan sebarang tak ni. Ya, Ya. amat. Kan sebarang tak. Bukan sebarang tak. Ah, udah nya kita ke nemu ke ah, baka kita ke ka belajar betabuh tu. Yeah. Ngelama ni kita ke nu landik atau ke nemu nama dabuh tai ke bisi dia. Nyau landik baka kemaya hari tu sida iya tunga ke Kuching tu udah diperatika aku enda asai iya baka rumah panjai lah rumah panjai iya tadi sigi tak tabuh munyi tabuh kitai menua nyadi enti tunga ke Kuching tu iya nitih ke rhythm. Laban sida enda nyalah baka orang ke main muzik bisi betoge toge baka nya. Nyelai enda ga tunga kitu. Bisi kelai. Baka iya tabuh Tabuh satu ke nya, tabuh dua, iya mayuh macham sida tunga kitu. Lepas sida iya nyau, engka sida iya datai ari menua uhh keni ka madah? Laban iya madah tadi nitih ke ai. Nitih ke ai pelilih ai menua au. Jadi sida iya engka sida iya gawa ditu tauka nitih ke apai indai sida iya. Ya betul betul. Ya udah nya kita kena nya SK ga enti SK bisi peluang diberi orang uhh ka belajar nama kini dalam pengelandik kelimpah ari ke belagu tadi. Enti bisi peluang SK rindu ka belajar ngajat enggau ngadu kain tenun. Ya. Kain tenun. Bukan nyamai ngadu tai nya. Kala kala nguji diri ni. Nadai kala. Meda aunty ku aja, ibu ku. Bisi kala nguji megai utai nya? Kala baka nya aja. Kacau-kacau. Ti temegai amai nadai. Ya, nangga janji bisi pengerindu. Nya sebening pala meda tai nya. Keni meh. Churak nya mayuh. Keni meh nemu ngadu cara ngatur churak nya. Neh ngawa Suzy enti ka belajar ngajar tauka betenun kita tau nanya ngagai cikgu. Ngagai pengajar kita sepiak nya. Enda jauh ngiga neh. Ya enda jauh ngiga. Sepiak aja. Ya sepiak aja. Udah nya kita ke nanya SK ka kita ka nama nya. Pesan nuan ngagai bala nembiak rebak baru ke rindu ke belagu tu tadi. Okey, pesan SK ngagai nembiak bala baru ti mayuh ka nyadi penanyi. Diatu mayuh lagu lagu baru diatu manah-manah ha. Manah-manah lagu kitai. Manah-manah. Ngarap ke sida iya anang setakat nya aja meh. Terus ke usaha kita impian kita nama nya adu ja enti kita nemu ngadu lagu landik ngadu tai baka nya just belagu aja. Anang ba dia aja kerembai ke ba seluruh Sarawak ngagai Semenanjung ngagai Johor ngagai Sabah kin. Ngambi ke orang ngelala kitai ni. Ngambi ke orang ngelala kitai bukai semina ngelala tang nya tadi meh orang pun baka orang rindu ke nuan. Semua ngala nuan baka nya tadi. Baka Jimmy empu jaku peransang Jimmy ngagai raban nembiak Ti mayuh diatu peda kitai mayuh sida enda nemu sentang main asal kitai neh Steward. Jaku peransang nuan ngambika sida iya terus angkun ke main asal kitai Iban. Jaku peransang sereta lalau ngagai bala kerebak ke rindu ke main asal kitai Iban anang muai peluang sereta belajar meh ngambi ke orang nemu identiti kitai Iban tu munyi ku orang kira ke bisi keunikan iya tersendiri munyi ku orang. Anang anang kira ke anang mupus meh. Ke pengawa main adat asal tu. Laban adat asal tu munyi ku orang iya ulih utai nya enda nemu enda nemu ambis enda nemu expired munyi ku orang. Iya sentiasa semampai bisi belama enti kita nemu ngenan ke iya. Kitai tu meh iya ke nerus ke nembiak rebak baru. Rebak baru. Ya betul. Okey nyu panjai randa kitai empai randau kita diatu empat iku tu. Nyadi minggu tu kita begulai enggau SK enggau Jimmy Joseph. Nyadi terima kasih laban terus nyukung program kami, program panggau kitai. Nyadi terima kasih ngagai seduai laban ulih limpang begulai enggau Tua Priscilla ba dalam panggau kitai. Nyadi ngagai kita terus begulai enggau kami ba dalam panggau kitai. Priscilla. Anang enda ingat seruran nitih ke semua episod-episod kami tu ila. Steward neh. Ya, nya aja terus begulai enggau kami ba panggau kitai berandau seraya beperindang. Hello semua begulai baru enggau kami. Udah tu lagi ba segmen ke penudi kita begulai enggau SK baru. Udah tu lagi iya ngemai lagu iya nama tadi Pris? Lagu Ambai, Ambai Sekerang. Ambai Sekerang Aku Suba. Ya. Ulih SK nusui kita dulu nama lagu nya ke sebenar ya. Lagu nya digaga aku enggau cousin petunggal aku empu. Lagu nya laban ini enggau aki kami asal iya ari Sekerang. Ari Sekerang. Nya cerita Jadi seduai iya betemu ba Limbang. Lalu jadi lalu kami pun ada ba Limbang. Tapi asal aki enggau ini sigi ari Sekerang. Ari Sekerang. So lagu nya tadi dituju ngagai seduai iya. Diadu untuk seduai lah ambai sekerang dedikasi ke seduai ya. Kumbai ku tadi Stewart lagu nya lagu ambai suba. Ambai suba orang sekerang. Ya. Ari sekerang kena cerita tadi. Ya. Berapa lama SK deka mansutka lagu dari segi ngaga leka lagu ke kompos lagu nya sampai ke pansut nyadi sebuah lagu? Enda lama sebenarnya. Sebenarnya diatu kan semina nitih timing aku ga timing orang ke ngadu ga makanya ya tadi bepangai bepangai orang nya. Ya. Jadi Pris ngarap ke pejalai karier SK terus mujur mujur dalam industri muzik enggau mega pengawa dagang ya. Pengawa dagang ya. Terus nyukung penyanyi ataupun industri muzik setempat enggau kitai industri Dayak. Nyadi udah tu lagi kita begulai enggau SK enggau lagu iya ke rancak ulih kena kitai ngangat ke tubuh. Betul, Stewart. Ya, ke kumbai iya Ambai Sekerang Aku Suba. Terus begulai enggau SK. Lawa amat ga. Enggai sekerang ku suba. Yeha. Hu. Ha. Hu. Ha. Hu. Ha. Hu. Ha. Hey. Okay, terima kasih.